Ekipa konjunta ezije governu hadi'a prosedimentu operasionál sistema iha Portu Tibar. Iha tersa-feira ne'e, ekipa konjunta husi Komisaun Funsaun Públika, Komisaun Anti-Korrupsaun, Patrimóniu Estadu no Inspesaun Jerál do Estadu halo vizita surpreza ba servisu Autoridade Aduaneiru hodi haree direta prosedimentu operasionál sistema iha Portu Tibar, tanba sistema ne'e la fó vantajen másimu ba Estadu Timor-Leste. Hafoin vizita, ekipa konjunta identifika prosedimentu operasionál sistema ne'ebé la'o iha Portu Tibar di'ak, maibé presiza hadi'a tan sistema servisu balun, tanba sistema mákina ne'ebé atu leno sasán tama mai portu la adekuadu. Deside verde ne'e, regra ne'e bazeia ba esperiénsia. La iha mákina ruma ka, la iha kampu ne'e ruma atu haree katak buat ne'e saida mak iha laran. Agora ida ne'ebé ke mean ne'e haree de'it ema ne'e foun, foin primeira vez hatama. Ne'ebé KAK ne'e haree katak buat ne'e presiza hadi'a, i presiza hadi'a SOP, ao mesmo tempo mákina scan di'ak ruma tau ne'e, para ba futuru hotu-hotu kontrola. Labele jestór iha ne'ebá mak kontrola de'it, iha ne'e servisu hanesan iha ne'e funsaun, rai hotu iha ne'ebá. Maibé iha ne'ebá só apenas área administrasaun de'it. Mesak hotu atu haree sasán fíziku ne'e, ema sira ne'ebé ke kampu. Ne'ebé tuir KAK ne'e haree katak labele hamosu infrasaun, labele hamosu buat ruma ne'ebé ke deskonfia ba futuru, hadi'a sistema ne'e ba oin. Rekomenda ba superiór sira Ministériu Finansas, ao mesmo tempo Patrimóniu, bele aselera sasán sira-ne'e para labele hamosu prejuízu ba nasaun. Ami mai atu haree sistema lala'ok funsionamentu aduaneira ka ou alfándega sira ho karantina sira iha Portu Tibar nian. Ami hakarak haree besik liu sira-nia sistema la'o hanusá. Ida-ne'e maka ami objetivu atu mai haree liu para atu se karik sistema ne'e maka la fó favoritizmu ba sistema ida-ne'e rasik, ita sei haree hamutuk ho ba governu para atu bele haree ba sistema sira-ne'e. Diretora Portu Tibar mós husu ba governu atu hadi'a prosedimentu operasionál sistema, nune'e servisu iha Portu Tibar bele la'o ho di'ak, tanba kada tinan Portu Tibar hatama reseita ba Estadu ho montante boot. Lei Kódigu Alfándega ninian fó biban ba alfándega para hodi halo ninia kontrolu iha área arredores iha portu hotu iha nia laran. Mas agora daudaun ita-boot sira haree rasik katak ami somente halo kontrolu ne'e só de'it iha fatin ida ne'ebé inspesaun ninian. Ohin só ita-boot sira iha fatin ida-ne'e de'it. Ida-ne'e ita hatete de'it katak ida-ne'e atu limita tebes servisu alfándega nian para atu bele halo kontrolu ho másimu. Mas depois ida-ne'e ita hakarak hatete ba ita-nia boot sira, ita-nia jestór, na'i-ulun boot sira, para atu haree ida-ne'e atu bele toma nota ba ida-ne'e, para depois ita-nia servisu ne'e bele la'o efisiente. Bele la'o ho di'ak. Tanba ita haree daudaun, agora daudaun ne'e ita-nia armazén mós hanesan sasán nakonu. Armazén ne'ebé mak agora ita haree nia espasu ne'e mós nakonu. Iha liur ne'ebá mós hanesan sasán, fatin ne'ebá somente halo inspesaun. Nia só la tau sasán iha liur. Só halo de'it inspesaun. Ne'ebé buat hotu-hotu ne'e, portu ne'e, hakarak hatete de'it katak jere ne'e la'ós husi ita autoridade, maibé ida-ne'e ita-nia Estadu, governu sira halo narsá servisu hamutuk ho ita-nia ajénsia TPSA, depois hodi jere portu ida-ne'e. Iha tinan 2023 ho 2024, Autoridade Aduaneiru hatama reseita ba Estadu hamutuk dolar rihun 100 resin. Ekipa kobertura, GMN.